Amasapen in, hiche INM channel hung lut kit jeh in nachunga kipa thu kahin seiyin. Tunin weekend ahi toh kilhon in episode khat nabol kit u hitin, episode 8 channa testimony khat nasei u hitin. Tunia testimony sei ding nu ahi a le, Sister Grace Chitra ahin, ama hi Hindu a kona Christian hung hi ahin. Tunia isei diu ahi a le, Christian ahi masanga a testimony chomcha toh teng le, iti dan a Pakai Jesu ahin tahsan ham ti hi chomcha ahin sei ding u hintin. Hijeh chun hichea kona eiho tahsan Christian tia dinga jong phatchompi thei tampi aumin. Midang in ahilou le tahsan dang hon Pathen iti ahin het ji ham, ahilou ahile Pathen thu hi, Pathen Jesu Christa hi iti amu uvam ti hi hoitah a het thei ahin. Hijeh a patna pen, apatna a kona achaina gei lunglut tah a nahin ngaipi dingin temna kahin nei in ahi. Sister Grace Chitra hi North India gam lama Punjabi insung family khat a, Punjabi insunga kona ahin. Amaho hi ahile ho Hindu sakho ho ahiuvin. Amanu hi aneo lai a pat a lekha them tah le, chuteng le miching tah le, chihna sang tah nei le boltheina tampi nei chu ahin ahi. Ama hi lekha jeng se athip keu se lou, lam lang ahin, chuteng le lasa lam ahin, ahilou le kitenna lam chom lam chom a jong hi top ma hung jing jeng ahin. Apa hi ahi a le retired general manager ahin, chuteng le anu hi ahi a le housewife maimai ahin, chuteng le ama hin anoiyin nao numei khat anei in, amanu hi tutua hin America a aumin, amani seh seh ucha ahi lhonin ahi. Tua aman hiche testimony seina hi Coimbatore a New Life Fellowship ma Sunday service a aseina a kona hin kilason ahi. Chong nahet diu hintin. Aman aseina chun, ama ima lam jouse in akisong in, chuteng le ima jouse abol thei dan in asei in ahi. Chuteng le ama hi Saint Joseph Convent School a ana kai ahin, hichea akai lai ahin, a school uva hin phat khat lai ahin, Bible quiz kitena ding khat um tan ahi, hiche inter school Bible competition ahin. Hichea dinga hi ama Hindu ahin, ahinla amaho school a la oi jo hovin ama hi school thalheng a ding ana sol uvin ahi. Hiche Bible akitena uva hin Bible chang lungchin seina kitetna ahin, chuteng le adang dang thudoh tampi ana jaovin. Hiche hi ama hi, hiche hin ama hi top one in, first in ahung in ahi. Ama Hindu hi jeh chun ahivanga, adang Christian tampi um ahin, ahinla hiche ho jouse lah a chu top one a ana hung ahi. Ahinla aman Pathen Jesu Christa jong, Pathen atahsan lou. Chuteng le Jesu Christa jong hi ana tahsan lou ahin. Chuteng le aman aseina chun Christian ho hi mipi akiloikhom khat dan dihlou nei tia bou ana hetna ahi. Aman Christian te hon ipi ti dan a Bible a hiche Jesu Christa kitipa iti dan a hiti ngaisang u ham, iti dan a hiti dopsang u ham ana tin ahi. Hi, Jesu tahsan chaten ahilou Christian hon asei hi, Jesu Christa a fail ngaipoi, ahilou le alosam ngaipoi kiti hi. Ama hin, hiche Jesu Christa hi tukhang in um hen lang, kei toh kite ding hile, hiche Jesu Christa hi losam ding ahi ti chan gei ahi. Jesu Christa hi ana noisia ding le ilouva ana bol ahi. Iti tabanga lekha ana thep a chuteng le abol atoh ho jouse lama ana fail jeh chun mi jouse jong ana tahsan in amanu hi khonung le vang mi loupi tah le ahilou le mi hetthei tah, mi jatah ahung hinte tia ahi. Ana tahsan soh kei ahi. Ama le ama jong ana kitahsan a, ana kitahsan ahi. Aman ana lungtup pen tah chu ipi ham itile, doctor hi ding ti hi ama ana tup pen tah ahi. Ahinla kum 17 aphah in MBBS entrance exam, Air Force Medical College a ding ana bol in ahile, hichea hin mark khat in ana fail tan ahi. Hichea mark khat na fail phat in hin ama hin hiche ana bol thei tapon, ana lungna lheh jeng in ahi. A hinkho a dinga alosamna amasapen chu ana hi in ahi. Chuti chun apa toh kihou lhon in, kum kit teng le akum kit lang teng bol ding in akihou lhon in, hiche kah a chu horticulture college ana jao tan ahi. Chuti chun kum 19 ahin, anu le apa in akichenpi dingin green card holder khat ana holpeh lhon tan ahi. Amaho jouse ana kinopto tan. Tua hi, hiche Grace Chitra ama nop seh seh bou angah u ahitai. Ahile, amanu jong college akaina nikhat hi gollhang khat amu tan ahi. Aman aji dinga adeisah pen chu koi ham ati a, itobang ho ham ati a ahile, chonchan, khanchan them hiding, aman ahou le beh a aboipoi. Achonchan khanchan them hiding, vetjui thei tah hiding. Chuteng le aman angaisang ding, hoi jong hoi ding ti hi aman aji dinga ana deisah chu ahin. Hiche college akaina ahin pasal khat akimu, amu tan ahi. Aman hiche pa chu amu a pat na chun adei lheh jengin. Chuteng le achonchan akhanchan ho jouse chu hiche pa hi kaji ding ahitai ti chan gei hin aman ana lunggel pai jeng tan ahi. Chuti chun nisin amu in alunggel ahilou le angaina chu asang cheh, asang cheh jeng, adeina chu asang cheh, asang cheh jengin ahi. Hiche pa chu koimacha dang hilouvin Ravi Kumar Theodore, hiche ama hi South Indian lama Tamil insung khat a kona Tamil Christian ana hin ahi. Hitia phat le nikho hung che jing lai in phat chomkhat jou hin, hiche Ravi Kumar Theodore jong hi amanu henga chun hungin, nei kichenpi thei ding ham, tin ahung dong tan ahi. Akhat nu jong alung adong mama jengin ahi. Ajeh chu gelphah aneilou, aman adei thu bou ahin, akhat pan ahet phah lou ham ti ana gel ahin. Ahile amanu chu akipah mama jengin, alangkhat in alung jong adongin, hijongle atha nom in aman asei cheh ipi ham ti ahile, henge kakichenpi thei ding nahi, kanom e, ahinlah condition khat vang um ding ahi. Hiche condition chu ipi ham iti ahile, kanu le kapa phatsahna bei a, kanu le kapa nopna bei hi la vang, ken iti dei lheh jongleng ikichen thei lou ding ahi, tin ana vailhah tan ahi. Chuti chun ama jong phat le nikho hung che dungjuiyin amani jong hung kivop lhon in, ahinle amanu hi jan khat a imut ahin mang khat aneiyin, amanga chu hiche pulpit a hin ana dingin, pulpit a chun Pathen thu ana sei, ana houlim in ahi. Hichu ahung khah khah a chun ama alung adong lheh jengin, iti dan a pulpit a kana din ham, ipi ti ham, ahilou le ama le ama akidongin, hiche Ravi Kumar Theodore, hiche Christian gollhang pa toh kimuto hi, kakimuto hi toh kinaina nei ham hiche pulpit in, ana tin ahi. Hichea amang anei hi khatvei seh hilou ahi. 19, 20 lang gei chan ana nei ahi. Hiche amang hin asulamdang lheh jengin ahi. Alangkhat a Ravi Kumar Theodore jong lunggel hoitah khat ana gel kit in, amanu komin aseiyin, eini chungchang thu a hi ikichen lhon ding Pathen a kon ham hilou ham ti hi kaloi khat kadoh ding ahi ti, kaloi khat kataosah ding, ama a kona ingai ding ahi, ana ti tan ahi. Aman jong aloi ngaitah Abraham ama chu ahetsah in, ama koma chun ana sei tan ahi. Keini chungchang thu a hi Pathen in ipi lunggel nei em, nei taopeh lhon in, ati. Chuti chun Abraham jong ana ngol in, amani a dinga chun atao tan ahi. Ataovin ahile phat chomkhat jouvin hiti hin Ravi Kumar Theodore koma chun hiti hin ana sei tan ahi. Pathen mi lungsetna hi Grace Chitra chunga hin aumin ahi. Chuteng le Grace Chitra hi nang jeh a leiset chunga um ahi, tin ani channa ahin. Chuteng le athum channa chu Grace Chitra hi hung pengthah ding ahi, ati. Chuteng le ali channa chun amanu hin Pathen thu ahin hil lhang le ding ahi, atin ahi. Ahinla achaina pen a hi, hiche nakichen lhon ding vang hi, houin a nakichen lhon lou ding ahi, atin ahi. Hitia ana sei chu Ravi Kumar Theodore in jong Chitra komin asei hin le, Chitra chu alung adong lheh jengin, hiche thilsoh, kon iya hen ham, ken Pathen mun kitahsan lou, hiche pa taona chu kei kanop a, ahilou le ka inkote nop a, kon iya hen ham, houin a kichen le ipi akiman a ham ti a, aman ilou sah tah a ana sei hin. Ajeh chu aman Jesu Christa um hi atahsan lou ahi. Pathen um hi atahsan lou ahi. Tia phat le nikho ahung um jing lai in, nikhat jong Chitra hin apa komin asei tan. He pa, hiche South Indian Tamil gollhang khat hi kaji dingin kadei mama jing, kakichenpi nom in. Ipi nadei em, ipi nagel em tin apa komin ahung sei tan. Apan, iti dan natot ham, hiche ipi thu ham, hiche ngol thu ham, tin ana donbut tan. Keinin, nanu toh keinin, hiche lama green card holder khat nakichenpi dinga, mi jouse kigong to soh kei ta. Nang nopna seh seh bou. kinga ta, ipi ham hiche hi, tin apa chun alunghang lheh jeng in ahi. Chuin alangkhat a anu jong ajah doh doh chun alung anom mo lheh jeng tan ahi. Chuti chun chuti jouva kal lha chun Ravi Kumar Theodore in, chuteng le a insung mi ajat chom chom ho ahiuvin. Ravi Kumar Theodore in a inkote jousen vang hiche Chitra hi amo dinga ana nopsohpi, ana nomsoh kei uva ahitai, amahon ahet u chu. Ama hi North Indian gam a Punjabi insung khat a kona ahin, chuteng le Christian ahipoi ti geiya, hichan geiya ahet nung uva jong ana nom uva ahitai. Chuti amaho niseh in Chitra pa koma chun ahung jiuvin, ahung jol jiuvin ahi. Chitra pa vang chu anom hih beh jeng in, hiti chu nisim niseh in ahung jing jeng uva ahin. Alangkhat a Chitra jong chu a insung mi aheng akom hon, hiche Christian Tamil pa in chomkhat navetna a nadei maimai ahin. Hiche hi college life ahilouleh khangdong lai tua nahol linga dinga angai ahi. Hiti a hin ahung kidei jiuvin, hiti a hin ahung kingai jiuvin. Ahinla phat chomkhat jou teng le ahung kikhen pai ji tauve. Nangin jong tua hi chomcha khat a dinga naga dei thu ahin, jou teng le ahin deilou ding ahitai ti ahin. Hiche sanga chun green card holder pa chu kichenpi. Ama chu mihao tah jong ahin, chuteng le mi nomsa tah jong. Chuti chule nom nasa ding, chuteng le eiho kibahpi jong ahin, chuteng le nu le pa jong kipah lhon ding ajeh chu amani dei ahi ti ahin. Chitra chu alangkhat in Ravi Kumar Theodore toh akichen lou dinga chun ana jol kit jeng tauvin ahi. Hitia phat le nikho ahung um jing lai in nikhat hi Chitra jong hi apa koma ahung in hitin ahung sei kit tan ahi. He pa, hiche Ravi Kumar Theodore toh nei kichensah lhon ding ham, nanop ding ham, nanop lou ding ham? Ahinla, nanop ding, nanop lou ding jong, nanop lou a ahi ahijongle condition khat bol ding ahi. Nanop lou a ahi ahile, hiche green card holder pa toh kakichen deh lou ding, koimacha toh kakichen lou ding, kahinkho lungkeiya ji neilou a kaum ding ahitai, tin ahung sei tan ahi. Chuti apa jong alung ahang lheh jeng in, nangol ham? Ipi dinga hitia chu nasei ham? Ken naphatna ding ahilouleh nom nasahna ding kagel a, ahile nangin tua hi ipi ham nasei, tin apa ana lunghang tan ahi. Ama, apa ana sei be kit na chun, chuti nadei ahin hiche pa hi, ahile among mong a ahou a Christian hina ipi ti ding hitam, tin adongin ahile, amanun gel sese louvin, Christian kahi ding ahi jenge, tin ahung sei tan ahi. Chutichun apa chu alung ahang lheh jenge, ahinla seibe ding helouvin, chutichun ana kikhen lhon tan ahi. Chutia Chitra anop lou ding apan ahet phat in, nikhat hin Chitra tehpi ding ahin, Ravi Kumar Theodore nu chu akouvin hitin asei tan ahi. Chitra hin nachapa hi akichenpi teitei ding, chuteng le namou a pang teitei ding ahitai ti hi kamuchen tai. Hijeh chun tua hi kasei ding, ima kasei ding ahi. Amani hi kicheng lhon ding, ken sum le pai me jouse, avat apa jouse kapohdoh ding, chuteng le loupi tah a kabolpeh ding ahi. Ahinla condition khat vang um ding ahi. Chuchu ipi ham iti ahile, church marriage vang theilou hel ding ahi, atin ahi. Hiche ahin sei chu alung adong lheh jeng tan. Chitra chu hiche petpet chu alungdong lheh. Ajeh chu aman ageldoh pai chu ipi ham iti ahile, Abraham in lha 10 masanga ama ataona a ana mu chu ahin geldoh tan ahi. Achea ama ana sei, kon ija het nam, hiche church marriage kibol le ipi ataona chu ija kan ta ding ham ti ana sei. Ahinla hiche apa nop louna, apan adeisah amasapen chu ana hitan ahi. Ahile, hiti amani jong kicheng dingin aum lhon tan. Nikhat hi kicheng dinga aum lhon ni, tuni ajing le kichen lhon ding le tuni nikho ahi. Apa ahung kit in, apan asei chu ipi ham itile, tuchan geiya phat kapeh nalai nahi. Nidan 20 le nidan 4 avat nalai. Tua hi nakhen thei dinga ahi a jong napa khoh kasa hih lai, tin mi jouse akigontoh soh kei nungin jong ahung sei kit nalai in ahi. Amani kichen hi Christian marriage, church marriage ahi thei talou in. Hichuti chun license, church marriage hilou ding, hitia outside church marriage hi dinga license nei khat, pastor khat amani, apa Ravi Kumar Theodore apute in khat a ana kichensah lhon tan ahi. Hiche kichensah lhon jenga jong hin, aloi, insung asopi mi tampi ahung nauvin ahinla, koimacha Hiche Chitra chunga hin ana lunglhai pouvin ahi. Chutia amani akiche program ache jing laiyin Christian mi thum ahung uvin, akhat nun ahung taopeh in, Chitra, Pathen in mi lungsetna chunga aum e, Pathen nalungset e, Pathen loupi tah nahin manchah ding ahi tin khat ahungin, abanin khat ahung kit in chuti bangma chun asei kit in, abanin khat ahung kit in chuti bangma chun asei soh kei kit in. Chuche chu amani hiche ipi kisei nam, hiche Pathen mi lungset, grace kiti hi ipi kisei nam. Amani hiche mi lungset kiti, Pathen mi lungset kiti hi ana tahsan lou, het jong ana het phah lou ahi. Hiche ama chu ana lunghang lheh jengin ahi, ipi hile aman adei pen tah chu, ipi soh tale hiche Ravi Kumar Theodore kha kichen lhah pou le apha ahi jenge ti ahi, ama ana lunggel khat, ana lunggelna chu khat ahi. Chuti chun ama ajing athai in baptize ana changin, baptize achan in jong pastor pa in Pathen mi lungsetna chunga aum e tin ana seipeh kit tan ahi. Amanu chu ipi kiseina mong mong ham ti hi alung ana dong lheh jeng tan ahi. Chuti chun amani kichen hi 1994 February ahin. Hiche kum, akum kit in hin, hiche akichen lhon jou a chun amanu hi Bible kiti hi asim nom lou hel jeng a, asim jong asim lou ahi. Ahinla ajipa mu amu a dinga chun ana sim jin. Ajipan alungset theina ding, Ravi Kumar in Theodore adei theina dinga chun ana bol jin ahi. Ahile nikhat hi ama a imun ahile, 1995 nilhah lam khat hi ama a imun ahile, mang khat ana neiyin. Amang a chun hiti a songpi lentah khat amun. Hiche songpi lentah a chung chu apah lah lah in. Hiche apah lah lah na a kona chun thucheng hiche, hitia hi ahung kisut amu tan ahi. Matthew bung 7 chang 25. Chuin go ahung jun, tui ahung soh in, hui ahung nungin, chuchehna chun achun ahi. Ahin akhom song chunga kiphut ahi jeh in alhu tapon ahi. Hiche Bible chang hi aman ahin mu tan ahi. Song pah lah lah a kona chun ahung kijih doh in ahi. Ahinla amanun vang hiche hi Bible chang hilou ham ti khatcha pa in hetlou ahi, ajeh chu aman Bible ana sim lou, chutengle ana hetlou ahi. Amanu a dinga chun ipi kiseina ham ahetlou jeh chun ama chun hiche mang chu flashing dream tin ana kiminvo tan ahi. Chuti ahetna dinga hi kum 5 lutna ahi. 2000 kum, hiche jingkah khat hi ama hi Ravi Kumar Theodore toh jingkah devotion in ache lhon in ahile, pastor pan thu aseina in hiche thucheng hi avel avel in ahin sei tan ahi. Hiche ahin sei chan amanu hi alungdong lheh, eri iti pastor pan kamanga thucheng chu iti avel avel a hiche lai a asei ham tin. Pastor pa dinga chu Bible chang hin amanu a dinga chu flashing dream, amang pah lah lah chu ana hin ahi. Hiche phat chun amanu jong alung adong gangchel in aphong doh in Matthew bung 7 chang 25 chu aven ahi a le, Pakai Jesun thu ahil a, mi khat thu ajah a, chutengle nung angai a, chutengle bol mi chu hiti tobang songpi chunga in kisa tobang hiding ahi. Hui le go ahung kithon ahivangin ama chu ana lhu tapon, ading det chun ajeh chu songpi chunga ana kiphu, ana kisah ina chu ahi ti chu ahin hedoh tan ahi. Chuti chun ama jong gel in ahile, chuti a kona chun ama jong alung ahung kidang pan tan. Pathen koma ataovin ahile, hitia hin houlimpi in achang tan ahi. Ama kigel boi jing nalaiyin, hiche Jesu Christa kitipa ama aneo laiya ana noise jing. Keima Jesu Christa toh kiten leng, Jesu Christa hi lhasam ding ahi, tia ana gel jing hichepa. Keiman kaseise in kasapse jing jing vanga, hiche Pathen mi lungset in phat tin nitin a eina hol jing jing atin. Ama jong ahung dilsun. Hijeh chun aw khat ahoulimpina chu ana changin, hiti hin ana jan ahi. Chitra, kanung kei nei lheng le chun, kei nei jui le chun ipi ti ding ham, tin aw khat ana jan ahi. Hiche amanu jong hiche a kon ahung kigel in, a in lam in ahung kile in Bible chang chu ahin sim pan tan ahi. Bible chang chu ahin sim in ahi a le, ama jong Pathen thu, thuhing ahi dan chu ahin muchen lheh jeng tan ahi. Chuti chun phat le nikho ahung chen, ama jong Pathen thu lam in ahung kibulphu in, ahile 2005 nikhat hi ama hin kong le bel asuhtheng in, ahin phat sotpi Bible chang ahin sim ahitan. Hichea hi aman nikhat alungthim a ahin geldoh kit khat chu ipi ham ti ahile, Bible kasim in, ahile ipi ham aphatchomna hi ti ama le ama alungthim in ahung kigel tan ahi. Hitia ama le ama alungthim a ahung kigel jing laitah hin, aman Loupina khat nachang kit in ahi ti hin, hiche Bible chang ana ja kit in ahi. Psalm number 1 chang 5 na ahin, ama hi lui panga thingphung kiphut tabang ahin, aphat phat cha hung gai thingphung tabang, hitabang thingphung hi ado jong agop ji, hitabang thingphung hi ado jong agop ji pon, hitabang mi jong chu atoh lam lam a akhang tou ve ti hi, ama hiche houlimpina chu khat chu hung chang kit tan hi, amanu alung adong lheh jeng, aman ka Bible chang sim sim hi pha, Bible sim sim hi phatchom ding hinam ti agel lai tah in hiche chang hi, houlim chang hin houlimpina chang kit tan hi. Aman, koi o a, koi ham ti alung akihei le le, avetna ahi jongle, achang sea um ahi chu akihet ngal in. Amanu alung adong lheh kit in, ahinle phat chomkhat jong hiti hin ahin gel kit tan ahi. Ahile, tuhin kalunggel hin question khat koi kit ing kating. Hiche hung kidonbut kit nam? Ga nga ing kati, gel, ga patep kit ing kati, tin ahi. Aman, koi nahim, tin alunggel hin akoi kit tan ahile. Chuti chun houlimpina khat ana chang kit in. Jeremiah bung 1 chang 5 na a, keima naobu sunga nalim kagondoh masanga, nangma kahetsa nahitan. Chule nahung penlhah masanga, nangma kathensosa nahitai. Keiman nang hi namtin vaipi ho henga themgao khat a pang dia kapansah nahitai, ati. Hiche Bible chang, Pathen in naobu sunga na um a hung kahet nahitai ti. Hiche Bible chang ahung kilang kit, an houlimpi kit tan hin o khat in. Amanu alung adong lheh jengin ahinla, akipah lheh jengin, hiche a kona aman het a Lhagao Theng umpina, Pathen Lhagao Theng in eiumpi e ti ahin kihetdoh tan ahi. Chuchun ama ana kitai lheh jengin, hiche a kona Christian hinkho chu nasatah in ahin mang pan tan ahi. Chuti chun amanu hi a testimony mun tina ana sei le in, ana sei ma bang uvin, hiche try hung pengthah ding, Pathen thu ahin lhangsap ding ahi ti pa gel chun, chun ahung guilhung gam tan. Abraham in ataona ho jouse chu ana guilhung gam tan ahi. Chuchun amanu hi khangdong ho lah jong testimony asei in phatchompi thei, min aha phatchompi lheh jengin ahi. Tunia testimony seinau hichan chu hin tin, hiche testimony a kona hin thildoh thei tampi aumin ahi. Ken kaga hetsun jong hin sei leng, akhatna pena chu ipi ham iti ahile, amanu hin Pathen a kon, Pathen na taitom ahin, ahilouleh Jesu Christa hung ilou themkhat na ana mu ahin, ahinla Pathen mi lungsetna asei ma bang, Pathen mi lungsetna chu ahin hol jing jengin ahi. Hijeh chun koimacha Pathen a kona jam thei ding akium pon. Pathen in tah ate ti tenga ahi ahile, mihem in imacha akibol thei pon ahi. Hijeh chun tuni nikho hin itobang in chonsetna kinei henlang, Pathen kitai, Jesu Christa kitaitom henlang, ahilou ahile ju le sa in kinomsah henlang, itobang hinkho kimang jongle Pathen a dingin akihoimo val pon, Pathen a dingin akise val pon. Ikihei a, chonset puma lung ihei a, Pathen koma ngaidam ikithum a, itahsan nikho kho gei a chu Pathen in eisan nalai ahi. Pathen a dingin ageisang phat aumpon. Itobang in kachonse val tai tina ding jong aumpon. Ajeh chu Pathen in mihem jouse atahsan phat phatna huhhingna apeh ahi ti hi mudoh thei khat ahi, apatna pen. Ani channa chu ipi ham iti ahile, Chitra in hiche Christian gollhangpa akichenpi dinga ana kigel jing lai, anu le apan ahilou le asopi sanggam hon thu ijat ana sei jing vanga ama hi dettah a, hangsan tah a ana pang ahi. Ajeh chu aman khatvei alunggel lhah a chu hiche hi apha ahi tia ana gel ahi. Hijeh chun ana bulhing jenge, ama hiche a kona chu ama huhhingna jong ana changin ahi. Hiche thupi tah ahi. Eiho jong kitah tah a, nungah gollhang kideina a jong kitah tah a pat ngai in ahi. Ikidei a, ikidei tah ngal a ahi ahile, insung mi ipi sei jongle, nang le ama kikah, ahilou le ei le ama kikah, ei le Pathen kikah, hichu hoitah a kivetna chu tengle, thi chan geiya dinga pan ding ahi. Thulam leng ijat tam jongle, eiman khatvei ilunggel pa chu hoitah a kigel lha ding, kikhen ding ahilou ahile, thu dang dang gel lou ding ahi. Hiche kitahna hi apoimo mama jengin ahi. Chitra kitahna jal le ama lhagao chan gei huhhingna ana chang jouvin ahi. Ani athum channa chun, Pathen thu het hi lolhinna ahi. Chuteng le huhhing channa ahi. Hiche Chitra in amanga ana mang ana nei a, hiche ana mu chu, ama hin Bible nasim jing lou, Bible nahet le ve le, kum 5 jen lut lou ding ahi, ahin hetdoh na dingin. Ahinla nahet talou jeh in, kum 5 jen pi nalut tan ahi. Chutobang ma nge chun eiho jong Pathen in Bible chang mangcha in, phat tin nitin in eihoulimpi jiuvin ahi. Ahinla eihon ihet Bible isim lou uva, ihet lou phat uva hin, Pathen houlimpina hi ihethei tapouvin, Pathen aw hi ihethei tapouvin ahi. Tulai igenthei nau chuteng le, ilamvai nau chuteng le, ikimusit nau ho jouse hi Pathen thu ihet lou jeh ahi. Ajeh chu Pathen thu ijakai kikim soh kei ahi. Miching dinga jong, mingol dinga jong, alen dinga, aneo dinga kikim soh kei ahi. Tulai khanga ilunggimna ho jouse hi Bible thu ihet lou jeh ahi. Hijeh chun nalung ane nom a, nahat nom a, Pathen a dinga nakibulphu hoi nom a, Bible chang het ngai in ahi. Hiche YouTube short video khat a kavetdoh na chun, mi khat hin bazar in ache in, Bible chang, Bible pumpi sunga Bible chang khat beh nahet na le seiyin, dollar 20 kapeh ding ahi tia mi challenge ana bol in, khatcha ana hepouvin ahi. Khangdong ahin chuteng le ahan lam ho ahiuvin. Gah ven ala pona um tah ahi. Tua hin Bible chang lungchina chang khat Jesu akap tai kiti geiya ahelou mihem tampi kium ahitai. Bible chang chom pen jong. Hijeh chun hiche jeh hin ilamvai uvin. Lekha sim nau jong, ahilou le, i job hol nau, i service hol nau jong, ibulhing jou ji tapouvin ahi. Chuteng le isanga len ho ji dan, inu ipa ja ji dan, akihet tapouvin ahi. Chule ali channa chun, hiche Ravi Kumar Theodore, ama jong hi. Ama hinkho a kon, aman chonchan phatah a ana chon in a, hiche Chitra huhhinga ana um ahi. Hijeh chun Christian khangdong eiho phat sena hi mi jousen ichonchan, ikhanchan avet jing jing. Ipao dan, iham dan, mite ikihou dan, ahilouva ahile, itou dan, idin dan, iva dan, jouse min study abol, min eivet u ahi. Eiho hi Paul in asei banga chun, lekha phenga kijih hilou, lekha phenga kijih hilou thucheng, eiho hi tahsa a hi thucheng ipoh u, message, sermon ipoh u ahi. Hijeh chun athupi mama jeng ahi, mite mu thei, mite vetchui thei chonchan pha angai in ahi. Hijeh chun Pathen eimangcha nom uve. Ichonchan ikhankho uva kon hin Pathen in athu asei nom e. Hijeh chun chonchan pha, chonchan hoi hi poimo mama jeng in ahi. Chuteng le achaina pen in, anga channa in, Abraham banga hi, loi le pai a dinga kineppi thei, ahilou le kisonpi thei hi ngai in ahi. Ama hi, ana ngansena lhonna chun, ana not tha pon. An ngol pumin hoitah in ana taovin ahile, Pathen in houlimpi, Pathen a kona houlimpi ana changin, hiche ana channa a kona chun, ama jouse, ataona a kona ahin sei ho jouse chu aguilhung soh kei in ahi. Hijeh chun tuni nikho iloi pai a ding kineppi thei, iloi pai in eimu ahile, eithei da ding hilou. Eimu popo a, alungmonpi diu, chuteng le eikipapi diu hi ding hi got angai in ahi. Kipa umin, phat manlou tah nahin pia. Tunia testimony hung kiseina nangai jeh na chunga kipa thu kahin sei in, achaina kei geiya nahin ngai jeh in. Mabana jong hiti tabang testimony hin chuteng le kitilkhouna ho namu jing thei ding hiche channel hi subscribe nahin bolpeh lou chuteng le lungset tah in naphatchompi te ding katahsan in. Naloi napai, na insung mi ho koma jong share neina bolpeh ding kahung taovin ahi. Mabana kimuto kit kauvin. Pathen in umna mun cheh a eiumpi jing ding tauhen. Happy Advent Christmas.